Nā, kua hora te whāriki whero, kua tae atu ngā manuhiri tūārangi ki Tūranganui-ā-Kiwa, ētahi i māwhera rānō. Ko te kaupapa, ko te pō whakawhiwhi tohu reo Māori o tēnei tau. Kei reira a Tina Wickliffe i tēnei wā, ā, hei tāna, kāre anō kia pēnei rawa te tokomaha ki taua hui whakahirahira. Kua rite te pēne, kua whakapaepaetia ngā tēpu. Kua pakaru te rikoata i tēnei tau, kua 600 ngā tāngata e haramai ana te tautoko i te kaupapa nei. Ā, mā wai atu i a Derek Lardelli hei whakanikoniko i te whare. I haramai mātou ki te whakalai i te whare nei, i ngā tīpuna o te rohe. Ai mārika kua tae mai te hui whakanui i te reo Māori ki Te Tairāwhiti. Ā, he kaupapa ātaahua, nē. Koina te mate o te ao Māori, kāre he kaupapa whakanui i a ia anō. Ana ko te kaupapa o te pō nei he whakanui i a ia anō me tōna reo. 16 ngā tohu taonga kei te tukua atu ki te hunga i kaha whakatairanga i te reo i ngā pakihi, i te hapori, ngā kura, ngā tari kāwanatanga, ki hea rānei. He mata kōrero, he mata ora. Koinā te tohu kua waihangatia nei nā e aku tauira hei moko tukupū mō tēnei pō. Ia tau ka piki te kaha o tēnei kaupapa, tūturu kua pau katoa ngā tīkiti. I tēnei tau i āhua raru mātou nā te iti o te whare, mēnā i rahi ake te whare, ka tino rahi ake te hui, he maha te hunga o te hau kāinga nei i pērā pīrangi ki te haere mai. Ā, he tino hākari kei te haere a te pō nei, e ai ki te rārangi kai nei, he timo ngā kai reka nō te urunga o te rā, he pokanga heihei, he hua mata māra kai kākāriki toitū te mauri. Ka mau te wehi. Ā, ko te waea tēnei kaitito anamata hei kīnaki. Nāhau anō i tito, nē? Āe, āe, ā, āe, ki ōku whakaaro ka tino pai taku waiata ki te hunga mātakitaki. Ākuni ka pōwhiritia te motu e ngā iwi mana whenua me Te Taura Whiri. Engari, kei te pēne te waiata whakamutunga. Tina Wickliffe, Te Karere.